Obwansu bw'omogusii. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Chinkaga aria, tiga nkwanere rero abang'ina by the way, nakwanerete abagaka rero tiga ndakwanere abang'ina. Yatokana ng'a omong'ina kwarure nka, abana barire kende mambia, kwabaroseirie erongori, kwabaroseirie echae, banyure buya sana. Riria bachire esukuru, naye kwarwa ororo, naye kwaenda esukuru yago. Yatokana ng'a gwachire ase omochie gete iga, gwachire labda ase abanto gete bagokora chigasi chiabo, labda abanto bare korema, abanto bare kwaa kwagera gose na ebinto na ebinge abanto bagokora. Bono yatokana ng'a aria ase gwachire, aye goika okwamenya obono. Kwamenya okweba ng'aki, kweba pi, ng'a egasi gete nekoganyete. Ng'a imagine nonya na engoko nyomba ere torarusie engoko nyomba, embori nyomba ere torarusie embori nyomba, yatokana ng'a chiombe mbweri chire, gose na endagera kwabegete ase gete iga kware gochiereria, yatokana ng'a chimbori echi noo chire, kera egento noo kere, bono ebinto bionsi pi ebikoganyete. Buna kare ebinto bionsi ebi bikoganyete, aye kwagenda kwang'ea goita siasa, gwaita siasa, gwaita siasa saa tano eye, gwaita siasa saa sita eye, ng'a obe? Abana bono lunch eye yaigete, imagine ase abanto gete ore, babwate gose ne risaga riabo, ase abasubati gete ore, ogoita mogoita mushene, mwaumera na omosubati gete mogoita mushene, mwebire abana ng'a nkori bare kende, bono yatokana ng'a saa sita chiabeire. Ng'a naende aria okware kwayerera, goika akamanya kwanyora ng'a abana bachire. Bono kwang'ea koita abana chindobo, ng'a mwachire roche, inki mwakorire iga? Bono aye omonyene, banyora ng'a chimbori noo chire bweri, chingoko nkwanya koigorera, enyomba nkwanya kwabusa, chiombe noo chire, bono ebinto ebinto nka abwo ebiruchaine biruchaine, labda na omogaka are abogete mapema, nkoenda are ekebarua kiaye mapema, marogoba akoirana, ng'a aye bono chinsa echio, ng'a gwachire gotara. Gwachire gokora ebi gwakorire, nonya ndoche torachie amachete, erio ogotebia abana ng'a bogoria ekebuyu ekio, minyoka gochia roche, reta amache, aye nyarebe, aye mokogoti, ore omwenenu sana. Bono mama ng'ai kwarenge? Korwa mambia ng'ai kwarenge chinsa echi chinsaa sita, ng'ai okorwa? Ng'a naki nomanyete omwana oyo ase nkorwa, nomanyete nkobarigeria nkorwa, onye rende gwachia gotorigeria ng'ai endagera ere ekiagera ngwachia gotorigeria. Gwachire chinsa echi, bono kwang'ea gototebi torie obooro, obooro nabwo botigete gose bwa amarogoba, nkwabomumegete, nobore iga abwo chingi echi chire igoro, bono binto buna ebi mbiroche biagokia by the way. Aye omosubati ebange, aye ome kora egasi yago, rusia chingoko nyomba, abusa buya igo, omochie ororekane neat. Ekero omochie obere neat, na na abanto bagocha abwo barore ng'aki kweri omonto nare omochie oyo. Lakini tari egekombe korwa nchera iga iga noo kere, ebinto noo bire biruchaine, ekerogo gokoegwa ekerogo labda na ekerogo gete abana batiringete nini na nini, bono ebinto mbiroche biaba buya. Naki ekogera bono inche mokogotie etabi buna eyio, inche nachire bwogo nanyorire ng'a nini abana already bagechiwe, abande bairana gochia esukuru mbabwati kende barire. Omwana goika esukuru kwanyora egekumbete iga, bono iga agoteba ng'a mwalimu tindieti kende, inki otariera kende, mama taroseti kende, bono omwana osinyirwe na egosoma, omwana ong'ea kogechigwa na mama omwabo, ase eng'encho ng'a omotogonyeire labda omoitire mache taiyo chinsa echio, kende nkeiyo bakoria, ebinto ebi mbirochio biaba boronge. Bono embwa eywo, etabia eywo. Nateba ng'a tiga ndakwanere abang'ina rero, etabia etari gochia yaba engiya mono. Igo abang'ina naende mokwebanga, onye omogaka osoka nere nkorigia are, naye ebange nka abwo okunge, ekiagera omosubati gose omong'ina noyo ogokunga ebinto bire omochie oyio, abana bare boronge, abana bagosibigwa chianga, kwanyora omwana eyanga esati etabogete iga iga, na ase esindani imagine esindani ya five shillings, okogora na agausi gake igo, esuruari eria yaye ekenyansa, onyesone buya igo. Alafu eshati onyesone buya igo, bono ebinto buna ebi mbirochio biagokia. Bagocha iga abwo rende lunch kwangera kobomania, bono tiga barende bono bache marogoba. Aye, genda bogoria obokombe, kora gento gete, onyore omwana oria lunch tarieti, iga achiete esukuru nchara, naende kwamotebia abogorie obokombe, agende aburuge gose na amaoga, gose na echae, gose na ebituma, gose na egeticha kende gionsi. Bono tirochi aba buya, abana bamanya kotwara embwa yokogenda korigia chiofukado chimbese ng'a nachi bakoria ase eng'encho y'enchara. Bono abasubati, embwa eyio, etabia eyio y'ogotebanga tegochiagokia, ekero mogoti nkobori ng'aki, Inee, gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV. Chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti 52 echio chire ase orogonko rwa Nyanza, naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba 052 4 3 51 2 3.